Geupeugah meunoe, geutuléh lam syair ureuëng awai, "Maksiet batén na 14 beutaturi, lam Arba'in meunan geukheun oleh Imam Al-Ghazali. Peurtama phon, kasiron kalam le that narit, donya akhirat hana paidah nyang na meugrit." Kasiron kalam, le that peugah haba, raya teuh. Teuduek teuh deungoe haba geuh nyan, nyang teuh geucét langét teuntang di Singapura barokon. Padahai meu'èk geurugoe, hantom leupah. Nyan meunyoe buleuen puasa payah jaga niko. Nyang keudua, kasiron ta'am, yakni sangat galak that makan jeuneh makanan nyang leuzat-leuzat. Nyan meunyoe buleuen puasa peue tanyong niko. Bai tunyok jarôm poh 3 bak jeuem, nyan geupeugah bak ibu, "Hai mai, nyoe han paih Bireuen, ikei keuneuk jak u Matang, isideh buka puasa pat paih that." Mantong keudeh pun tanyong teuma ban geutreun pulau roh ameh Matang numpang dua nyoe. Geutanyoe puasa poh 3, kan teungoh gét mup-mup teuh. Ban deuh pun leumang nyoe. Ikheun lé nafsu. Nyan meunyoe leumang nyan untuk buka puasa timang. Teugleng lam pruet teuh. Nafsu. Nafsu nyoe. Padum leumang ibu? 7.500 nyoe tika nyoe. Neupeuduek that peuet bak. Peuet bak. Ka saboh plastik. Jak lom. Deuh tapée. Ikheun lé nafsu, nyan tapée teumang meuleumang unoe. Hana makna leumang keu lé ka bloe hana tapée. Nyan ban takoh tapée, ban takoh leumang tatiek tapée, tapée seutrok phon ya, nyan siat tadroe. Padum bu tapée? 10.000 peuet neuk neuk. Neujok tam 20.000, ka saboh plastik teuh. Tamong lam gang jih, trok keudeh peucai. Ma peucai bu, geutanyoe tateundeuk mulai imsak bunoe. Poh 3. Teungoh gak meuaman ku. Watée geupéh campli di ureuëng ka peucai, nyan campli ubit teungku trap trip beureutéh, trap trip, trap trip. Oh ma, ceumeuko. Ikheun nyan nyoe keueung-keueung bacut, si atra droe nyoe buka puasa. Padum peucai ku, 8.000, neuboh lhée boh, saboh plastik teuh. Tamong keudeh. Bang tamong deuh aneuk jok ku. Ma aneuk jok? Aneuk jok. Nyan jeuet lôn pike teuh buleuen puasa tanyoe memang rahmat. Di musang musibah jih. Hai ka traji nyan. Padum aneuk jok 5.000 saboh plôk susu, neucok siat peuet boh. Siteungoh jeuem imatang leupang dua, sikhan becak dabeu. Puwoe. Nyan treuk umban siteungoh nam neuku ka seng sot, seng sot, lheueh seumayang Isa, geu lé jeuem, peue nyang aneuk péh tambo lom. Nyoe teungku bileu teuka lhée keudroe geuh nam peue-peue. Nyan nafsu. Nyan na jeuet watée geutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kita baru pulang dari peperangan. Kayaknya ini peperangan besar. Ya Rasul, adakah peperangan di depan kita lagi nanti?" Oh, kheun Rasulullah, "Ini yang sudah pernah kita lewati, peperangan belum apa-apa, para sahabat." Tahu para sahabat. "Ya Rasul, ubena prang cukôp raya-raya, na lom ikeue." Masih besar sekali peperangan. Peperangan apa itu, ya Rasul? Peperangan melawan hawa nafsu. Ternyata berperang melawan hawa nafsu itu adalah peperangan yang sangat dahsyat. Nyan jeuet siapa pun yang bisa melawan hawa nafsu, Ibu, selamat. Menggondol piala nyang tapeugah bunoe, "La'allakum tattaqun," tamong lam keulompok orang-orang nyang takwa. Hadirin kaum muslimin dan muslimat nyang lôn tuan muliakan, nyang keudua, katsirun ta'am, yakni sangat galak that makan jeuneh makanan nyang leuzat-leuzat. Keulhèe ghadab, yakni beungèh peurangoe gata, nyang keupeuet hasad, dengki sabet hantom rida. Beungèh emosi nyan sangat geularang dalam buleuen Ramadhan. Itu juga bisa menggugurkan pahala puasa. Teung hana mupeue bak geulinyueng. Jangan tekan emosi. Nyang keupeuet dengki, hasad. Al-hasadu ya'kulul hasanata kama ta'kulun narul hataba. Sifeuet dengki ipajoh amai keubajikan teuh, Ibu. Lagée apui pajoh kayée tho, nyan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan main-main dengan hasad dengki. 17 ga ka tajak u Tanoh Suci, Teungku, tapi meunyoe mantong dengki lam dada teuh, nyan hana peue harab. Ibu, Ibu, nan teungoh dengki, Ibu. Dengki nan po. Kon peugah aju meunyoe hana ngat tabri peunjelasan beu. Mam meunyoe hana hampah teuh lôn bri, bak aneuk keumuen atau bak teungku-teungku, gurée-gurée laén nak tanyong peue dengki. Di zaman modern ini, Teungku-teungku, ka diartikan untuk mudah taingat. Ternyata penyakit dengki nyoe, Teungku, geupeunan penyakit 4S. Nyan penyakit dengki. Toh geukheun penyakit 4S, Teungku, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Nyoe dengki. Susah melihat orang senang. Tetangga kita di samping rumah baru beli mobil HRV, HRV ata baru, 380 juta. Mana péng ibloe? Ikheun lewat sebelah rumoh, "Hai, lakoe sipuléng jih bai po moto baru." Nyan tapreh dua droe treuk trok polisi. Lheueh pai jak cue péng. Gob bloe moto, hana ilakée atra geutanyoe, hana karu geutanyoe, tapi geutanyoe nyang meuraôt-raôt até, hampah. Pakon? Susah melihat orang, gob bloe TV 52 inci, keupeue raya that keuneuk Piala Dunia. Ha, mangat nonton aneuk-aneuk, soe-soe nyang nonton. Tapi gob bloe TV, gob seunang-seunang, geutanyoe keuneuk-keuneuk di rumoh. Pijut keudroe geutanyoe, lalée pike-pike, pai cue péng ibloe atra jih. Akhé buet hana meuteumé pike keudroe teuh, Ibu. Gadoh pike keu gob. Itu susah melihat orang senang. Nyan dengki. Saboh teuk senang melihat orang susah. Geutanyoe seunang, moto teuh na, maniaga geutanyoe rayeuk na PT bak jaroe teuh, ratusan juta tamat péng. Tapi ureuëng sampéng rumoh, até uroe bih beudôh lheueh suboh iteubiet. Bajée beukah luweue beukah até seupôt, iteuji eungkôt saboh tumpôk ka leumie. Eungkôt ka ilabô formalin eungkôt taleueng nyoe. Ma bak pihak hana péng laén. Breueh sikhan aré. Iteuji, luweue beukah silop hana isôk. Ureuëng susah. Ikheun lé ureuëng-ureuëng kaya bunoe, "Hei, hai, cok. Nyan maté keuhang, keumah keuhang." Ata keuhang ka beuteh kée-kée peugah, nyan cok. Gob nyang meuténg paneng, gob han ék bloe breueh, gob han ék peusikula aneuk, jih seunang. Nyan senang melihat orang susah, itu juga dengki. Yang seharusnya seorang yang punya modal banyak, yang punya kemampuan, na aneuk yatim di sampéng rumoh, atau na ureuëng miskin fakir di sampéng rumoh, sigoe-goe tameuhôi, "Dek, dek." Atau meunyoe tuha jih, "Bang, hai, nyoe bék teusinggong droeneuh, keubeutulan lôn na geupeusinggah raseuki lé Allah. Na beulanja bacut, lôn keuneuk bantu droeneuh, sinyak droeneuh untuk neubloe bajée sikula nyoe pat." Ikhlas. Tajok. Pakon? Peue nyang ka tarasa lé geutanyoe, kita dapat membagikan walau sekedar kepada tetangga kita. Kita merasa bahagia, orang juga merasa bahagia karena harta yang kita miliki. Nyoe lagée nyoe nyang geuanjurkan lam agama. Jangan justru kita senang melihat orang susah. Ibu, apabila ada orang yang senang melihat orang susah, susah melihat orang senang, itu namanya manusia telah dijangkiti oleh penyakit dengki. Hadis tapeugah bunoe, meunyoe sidroe-droe ureuëng ka beujangkit peunyakét dengki, nyoe amal keubajikan jipajoh lagée apui pajoh kayée tho. Seumayang uroe malam hana tapiôh, geutanyoe puasa tieb thon hantom pernah pré, jakeuet hantom pernah meleset, berbuat baik majlis taklim na tajak sidroe seupôt, undangan lam gampông tapeunuhi, keukompakan lam gampông hebat, kita sebagai orang terpandang. Tapi meunyoe na peunyakét dengki lam até, nyan keubajikan nyan pajoh mandum-mandum, lagée apui pajoh kayée tho, krab krib, krab krib, akhé jih tinggai nol. Naudzubillah, summa naudzubillah. Hadirin kaum muslimin muslimat yang berbahagia, riwang baset. Maka yang kedua, orang yang dirindukan lé syurga adalah hafizil lisan, orang yang menjaga lisan. tidak asal ngomong. Oh, jih ata jih geuloe beh. Nyang keulimong kriet, bèk lé. Na watèe bèk uteuk ibu? Ata peuet boh ka tapeugah bunoe. Kasirun kalam, kasirun ta'am, kemudian emosi bunoe, kemudian dengki. Nyang keulimong. Nyang keulimong kriet, yakni gaséh keu hareuta, keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh gaséh keu donya, beutaingat, nyan keupala keujahatan, kheun Nabi Muhammad. Nyang keutujoh hubbud dunya, artinya mencintai dunia. Nyang keulapan teukabô, nyang keutujoh, ulang. Nyang keulimong kriet, yakni gaséh keu hareuta, keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh gaséh keu donya, beutaingat, nyan keupala keujahatan, kheun Nabi Muhammad. Lapan, nyang keulapan teukabô gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum sinaroe. Nyang keulapan sifeuet teukabô. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, sang tan laén lagèe gata dalam donya nyoe. Nyang keuseumbilan ujub. Geutanyoe takheun ujub, ujub that ka peue ujub. Ujub adalah suatu sifat yang heran kepada diri sendiri. Teuh tadong bak kaca, terutama ibu-ibu, maaf, Bu. Teuh neudong bak kaca, ban neukheun, latén, kalau di Kota Juang mana, akulah bintang. Ai meuteumé hana laén droeneuh. Padahai kecantikan yang telah diberikan oleh Allah bak seseorang itu adalah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai orang yang beriman, mensyukuri nikmat Allah hukumnya wajib. Allah neupeugah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe gata tasyukur nikmat nyang ka kujok nyoe, lôn tamah-tamah, kheun Allah. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Tapi meunyoe gata ingkar, apabila gata kufur, meunyoe gata ulok-ulok tuwoe dikeue nikmat lôn, azab-Ku amat pedih, kheun Allah. Ibu, janganlah terpesona karena cantik jelita. Indah budi bahasa, itulah yang berharga. Janganlah terpesona karena cantik jelita. Indah budi bahasa, itulah yang berharga. Cantik rupa dan gaya selagi muda remaja. Cantik rupa dan gaya selagi muda remaja. Lah datang rukun tua, semuanya hilang sirna. Lah datang rukun tua, semuanya hilang sirna. Hana deungoe lé ibu? Ah, pajan tari tanyoe ibu? Pajan tari teuh? Watèe mantong muda. Watèe takhém, heh, takhém. Ikheun lé gob, i Pepsodent. Mantong lagak, meulinteung, gleh lagèe goe kamèng. Kita senyum, orang pun senyum. Senyum dibalas dengan, tapi ban tuha bacut teungku ngon reutak lôn. Plak, teulheueh peuet neuk rot wie. Teulheueh peuet neuk rot keue. Bolong rot keue dua neuk. Meunyoe barokon tée takhém, heh takhém, heh jikhém gob. Meuban teulheueh peuet neuk rot keue, heh takhém tanyoe. Ah, jimoe gob. Maka lam hadis nyang laén neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala hana geukalon sidroe-droe ureuëng bak cantik rupa. Allah tidak melihat kita pada wa ajsadikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana geukalon bak lagak potongan badan teuh. Watée tapakék bajée keubaya ibu-ibu lagak keu keudeh, teutiek keu keudeh lagak. Hana geungieng keunan lé Allah. Wa amwalikum, Allah hana geungieng bak hareuta neuh nyang meutabu-tabu. Rata sagoe na atra droeneuh. Na biko neuh, na moto grader neuh, na moto prah neuh, na moto LR tu angkot sewa, Banda Aceh, Medan dan sebagainya. Allah tidak melihat itu. Lampôh sawét siteuntang mata, di Takengon na lampôh kupi. Kekayaan kita yang kita miliki, Allah tidak melihat itu. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Taala melihat seseorang itu kepada keikhlasan hatinya dalam berbuat amal ibadah, misalnya lillahi taala, bukan karena siapa-siapa, tapi karena Allah dan kepada amal perbuatannya. Nyoe na ibu, hana makna kecantikan kalau tidak diikuti dengan akhlak yang mulia, dengan amal ibadah. Tapeubuet nyang ka geuyue, tapeujiôh nyang ka geularang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin, nyang keuseumbilan ujub. Nyang ke-10 ria, nyan maksiet baten nyang ke-10. Nyang ke-10 ria, peubuet amal hana ikhlas, kon tapeubuet simata-mata kareuna Allah. Bak meukhluk tapeuleumah amalan gata, ngon seubab nyan jeuet gata rakan gob peumulia. Nyan geupeugah maksiet baten na 10. Nyang teurakhir, ria. Na peureulée lôn peugah ria, Ibu? Oh, bandum peureulée. Ibu, ria lawan ikhlas. Ikhlas, suci semata-mata berbuat lillahi ta'ala. Meunyoe ria kon, tajak bak taraweh. Ikheun lé hai, "Bang, Teungku, kali nyoe na perubahan." Peue perubahan? "Hai, ka 15 malam hana pre-pre." Hai. Nyoe meu-oh. Pak keuchik ikeue rumoh, watée geuteubiet keuchik, héh, geugeureuhem. Tantang keudroe ku geugeureuhem. Mah, bék hana mangat teuga, watée geu-eu hana tajak. Maka kupeudeuh droe ku 15 malam hana kupre. Jadi, kon lillahi ta'ala, tapi lillahi pak keuchik. Nyan ria. Nyan hana peue peubuet ibadah. Meunan cit nyang inong-inong, watée buleuen Ramadhan singoh, pulang dari Banda Aceh, ada yang dari Bandung, kuliah di ITB, ada yang dari Medan, di Universitas Sumatera Utara. Berduyun-duyun, masya Allah, meunyoe buleuen puasa, oh, pot Allah na peue ta-eu. Suboh putéh. Oh, watée suboh, tangieng meureuntang ureuëng bak jalan, tuha ngon muda, ngon bajée putéh, tangieng beurjalan, woe puja Tuhan Azza wa Jalla. Abéh puasa, lheueh bagi fitrah, tinggai meulasah, nyamok meudoda. Panyöt soe teut, tho ie lam kulah. Tinggai jamaah nyang tuha-tuha. Nyan bak gob, Ibu. Alhamdulillah, meunyoe kulah batée nyoe asli jaminan. Tapi meunyoe gampông-gampông rata-rata Teungku ma bék tapeugah pat Teungku. Hai kiban han geutupat teuma ilôn di ureuëng jak-jak. Nyoe malam nyoe jipeugah dakwah cukup meriah, mulai teungoh teuboh tan ureuëng seumayang bak meulasah nyan. Nyoe teuma bék tapeugah le lawan Teungku. Ka keu tapeuseungab, oh, nyoe ban. Jadi, ibu-ibu nyang lôn tuan muliakan, ban bandum keupada geutanyoe geutuntut supaya kita betul-betul lillahi ta'ala. Adik-adik, aneuk-aneuk lôn nyang dara-dara, mari kita padati surau, meunasah, masjid. Apalagi kalau yang di komplek kita ini, masjid, meunasah Kulah Batée. Nyoe Kulah Batée nyoe terkenal. Tapeugah meulasah Kulah Batée, meugamba lé ureuëng meunasah jih. Lagi meunasah tapi sang-sang meuseujid. Dengan pekarangan yang begini indah, kalau ada keramaian seperti ini, enak kita duduk, santai. Nyoe sebuah kelebihan di tengah kota juang. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, kembali bak pokok masalah. Nyan maksiet batin ka tapeugah meunoe. Nyang bunoe nyang keudua, ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga bacut teuk, Ibu. Neupreh beu teuk, Ibu. Karab trok 45 minét. Beu teuk. Yang pertama, dalil Quran, orang yang dirindukan lé syurga. Yang kedua, hafizul lisan. Yang keulhèe, wa mut'imil ji'an. Orang yang memberi makan kepada orang yang berbuka puasa. Ureueng nyang kayém meuseudeukah deungon makanan-makanan berbuka puasa. Nyang droe-droe kayém lôn kalon, meunyoe pasal Sabtu nyoe hana peue peugah. Si bandum ureueng dermawan. Meunyoe ureueng-ureueng meukat nyoe umumnya até seupôt, peue kanji, peue bubur, peue kueh, nyan that meunasah. Pakon? Watèe dicicipi lé ureueng buka puasa, subhanallah. Karena kedekatan seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Taala adalah waktu berbuka. Walaupun bau mulutnya bau nyang hana mangat, karena dia menahan lapar dari sejak imsak sampai waktu berbuka. Tapi saat berbuka itu adalah waktu di mana kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, lôn na peungalaman, Teungku, lôn keuneuk peugah bak droe beu treuk, ngat 45 minèt ju keudeh. Peungalaman lôn tuan meunoe, ketika 2003 gohlom Ramadan, gohlom tsunami, lôn tuan mendapat undangan terhormat oleh kerajaan Malaysia di Kuala Lumpur. Nyang diundang aneuk lôn tuan, Cut Intan nyang lôn tuan peugah ka geucok lé Allah lam tsunami. Cuma karena aneuk lôn mantong umu 16 thon diundang u Malaysia, teuntèe payah jak peungon. Antara laén lôn tuan ngon Cut Rosma ureueng mi beurangkat. Lé lôn tuan keudeh beurangkat. Teuingat lôn, meunyoe buleuen puasa kiban di rantô bah, geutanyoe péng teubatas. Rupanya lôn tuan karena mendapat panggilan, undangan kerajaan, masalah péng nyoe hana meucukôp. Tinggai éh-éh mantong itu jih. Ongkoh-ongkoh jak, ongkoh-ongkoh woe ka itanggong. Tapi nyang lôn tuan keuneuk peugah, teungku-teungku nyang teuhoreumat, peungalaman bak saboh seupôt. Lôn tuan jak bak stasiun kereta di daerah Nanggroe, di daerah, alah, keutuka makon nanggroe geutanyoe. Stasiun besar kita pui. Teungku-teungku nyang teuhoreumat, puasa karab-karab buka. Kira-kira sekitar 15 atau 20 minèt tu waktu Malaysia. Jadi, peugah lé keluarga lôn tuan, "Hai, ayah sinyak, nyoe karab buka puasa. Neujak mita barangkapeue beu, neujak bloe barangkapeue, ié aqua." Keuh hai péng ringgit na lam kantong. Boh ka jeuet, preh ureueng droeneuh inoe. Ka keuh ngon aneuk dara, ngon mi, lôn tuan jak mita. Jadi trok bak saboh keudè, keudè tôp ada ka seupôt. Jadi trok bak keudè nyan teutôp keudè, tapi di luwa keudè na meja saboh, Teungku. Panyang meja nyan kira-kira 3 meter panyang. Lebar jih kira-kira hampir 2 meter. Di ateueh meja nyan jipeuduek aqua gelas ka digom-gom tu. Kemudian di samping aqua nyan, aqua nyan kira-kira na 500 boh. Baik le. Oleh nyan di samping nyan na plastik, plastik peuet sagoe, di dalam plastik kurma lhèe neuk, na boh rurôm, boh malaka nyang kira sineuk, nyan na kueh laén bacut. Pokoknya untuk sekedar ngon buka puasa ka mantap. Jipeuduek inan di ateueh. Ka keuh lom ban trok keunan bak meja nyan, teuingat, "Ya Allah, nyoe pat ka na ureueng meukat." Tapi ureueng hana. Ka paloe bak soe tabloe. Nyoe peungalaman lôn, Ibu. Lôn peugah bak droeneuh. Mungken droeneuh, hai, kadang ka lheueh nyoe ka kayém, sabab ureueng Bireuen nyoe rata-rata idéh Malaysia baroe. Jadi, Bu, ka keuh lôn upat ureueng hana ureueng. Nyang teuingat lôn ban lôn baca bak toko nyan Mahyidin toko. Mahyidin nyan rupanya teungku kling Islam. Meunyoe basa geutanyoe lagèe Indomaret, lagèe Ramayana. Nyan jih rata sagoe trok Thailand, trok ban saboh donya na Mahyidin nyan. Ka keuh bak ka hék lôn mita-mita hana ureueng, deuh teuk na awak kling teudong-teudong inan. Ikling meutuwah nyan pih adak maté lampu, deuh ta-eu geuh. Nyang keudua. Jadi watèe na kling nyan lôn tanyong teuk bak jih, "Cek," lôn kheun. "Siapa yang jaga ini?" Hai ka beujeuet teubasoe beucon. Ika tahu nyang tolong, hana jaweueb pih. Aléh hana beutôi lôn tanyong, "Cek, saya nak beli ni untuk buka puasa." "Siapa yang jaga ini?" Neupeugah. Ka teuhôi lom. Ka paloe ikling nyoe. Nyan lôn tanyong, "Saya nak beli." Jikheun lé jih, "Tak jual." Ha, bahasa jih. Ka paloe tak jual. Keupeue jak tamong inoe lam até lôn. Jadi, saya nak buka puasa. Cék buka puasa, ambil. Teuingat lôn rupanya hana peubloe, nyoe cok mantong. Jadi awak nyang lewat bunoe kon, Teungku, awak nyang lewat bunoe kon, hana mi peureumeun pih. Rupanya awak hana puasa, Teungku. Bék ilée icok meungieng ha. Tapi na nyang awak puasa ijak icok, ya duek ju laén. Ban ka lôn meunan, alhamdulillah. Cok ju lhée boh aqua, lhée boh kuta. Lôn puwoe ju bak keuluwarga, keuluwarga hai mi sinyak. Alhamdulillah, hana teubiet sen teupeu nyoe. Peujeuet. Pre rupanya ipak kai bagi ipak yeh bak tamong jih. Jadi ureuëng jak ka kira-kira hana trok meusiteungoh pih habéh, Teungku. Nyang puasa-puasa ka duek. Jadi kaki musoh seurinée. Bai meutu seurinée, "Bismillahirrahmanirrahim." Ka keu Allahumma laka sumtu ju buka puasa. Cuma kana kamoe musafir, lôn peugah lôn, nyoe niet jamak takhir itu nyang tu. Salat pat Isya. Ma awak laén ho pat jak seumayang, Allahu a'lam, pat teupat di nanggroe gob. Nyang lôn keuneuk peugah, Teungku, bak watée lôn cok nyan, umbaleue buka puasa, kali musoh seurinée hana lé ureuëng cok, jibuka pintoe nyan, greng, pintoe teurali beusi, jisorong pakèk bham, pakèk roda, rap, itu. Teuingat lôn, Teungku, ya Allah, ya Tuhanku, pajan trok model meuseudeukah lagée nyoe bak nanggroe lôn, ya Allah, u Aceh. Nyai keu lihat. Pajan trok, ya Allah, sistem lagée nyoe bak nanggroe lôn, peue kiban Aceh, peue Bireuen miseue jih. Miseue Bireuen tapeugah. Hana tom na lom ureuëng peugah. Teunyata watée lôn selidiki pakon hana ureuëng tem peugah, Teungku, ka lôn teupeue peue sabab. Miseue na ureuëng peugah tatem meuseudeukah meunan seucara ikhlas, neuci peugah di Bireuen ibu. Poh 4 neupeuduek ateueh meja barang nyan, jaminan siteungoh 5 meja-meja ibu. Nyoe peue kon? Meja-meja gadoh. Pakon kali lôn kalon ku, nyan plastik kreh kroh mé, beuhana puasa i rumoh icok. Tapi nanggroe Malaya, masya Allah, kon tapeugah. Peue tapeugah, gét nanggroe gob brok, ilôn hana peugah nyan. Tapi ujong-ujong jih ka lagée nyan. Ibu, nyan tu. Watée tsunami tu memang bék lôn peugah ada jeuet na kamera ipat. Tapi payah lôn peugah. Watée babah lheueh tsunami tu, bak saboh meuseujid, seumayang Jumaat. Lheueh seumayang Jumaat hai watée babah lheueh tsunami peue tanyong ku han lôt meuseujid. U luwa ureuëng seumayang. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Baca doa Teungku Imum. Lheueh baca doa, baca seulaweuet. Iteubiet awak Arab peuet droe, lega-lega that pakai gamis, hai awak Arab. Jidong bak pintoe meuseujid. Tah sapo-sapo, bak pintoe jih dua droe, pintoe nyoe dua droe. Jimat péng, Teungku meutuah, péng mirah-mirah. Ban meukreueh mantong péng. Soe nyang teubiet lam meuseujid siôn? Soe teubiet siôn? 30 droe sagai teumé bagi. Jiteubiet, jiculok lam kantong, lam tahi pudi. Ieu lé awak Arab, oh, keumbut dah pasal tanyoe sa. Icok tanyoe jiék Kijang Innova iwoe Banda Aceh. Adak meusangkira saba. Ubena ureuëng lam meuseujid nyang seumayang siôn teupeu ureuëng tu, adak meusaba. Oh, meunyoe peureulée dua ôn, tantri lom taék pageue tatamong lom. Hana jeuet keu malée, tanyoe han tanyoe. Dirupah. Teuma meunyoe lôn peugah nyang keu gét that, lagée taploh ijai keu ieng, tapi nyan ék nan mantong lôn peugah teungku nyang teuhoreumat. Ya. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, jadi nyang keulhée, orang yang dirindukan oleh syurga, orang yang memberi makan kepada orang yang berbuka puasa. Lheueh nyan bacut teuk lôn tamah, ternyata meunyoe Malaya ideh, meunyoe buleuen puasa hana péng meulimong jeuet jak. Jaminan sibuleuen atawa leubeh sibuleuen sideh seulama Ramadan dan hari raya, nyan hadak hana péng limong pih jeuet jak. Pakon? Han deuh. Nyan bak meuseujid Pakistan, siseupôt saboh leumo agam raya isi. Mulai buka puasa, mugreb sampoe ngon sahur, nyan leumo-leumo kupiah. Leumo-leumo kupiah. Asai ék tapajoh, nyan masakan bu biryani, nasi kibuli kheun. Nasi meulewok ngon sie, asai ék aman. Keuneuk éh meuseujid nyan inan hana peusoalan. Meunyoe ék nyan leumo Banggala nyan ék takeureuja pun masalah. Sibuleuen éh ju inan. Ibadah paih, pruet tarek. Kanya jih. Jadi hadirin kaum muslimin, nyoe ék bak gob. Insya Allah bak tanyoe mudah-mudahan keu beuleubeh lom. Nyang keupeuet, wasaimina fi syahri Ramadan. Orang yang dirindukan oleh surga adalah orang yang berpuasa di bulan suci Ramadan. Jadi ibu teungku nyang lôn tuan muliakan, nyoe nyang peureulée geutanyoe boh pikiran menjelang puasa Ramadan nyang padum-padum uroe treuk akan troh bak geutanyoe. Geutanyoe nyoe teungku bék peureunah pre. Até lheueh seumbahyang, bak neuduek, bak neudong, doa keupada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, neubri ya Allah beupanyang umu lôn. Beulôn teumeung peugleh droe lam buleuen suci Ramadhan." Kareuna lagée tapeugah bunoe ibu, keumatian nyoe dekat deungon geutanyoe. Itu rahsia Allah, kita tidak pernah menyangka. Kadangkala lam Ramadhan nyoe ibu, watée taduek lam saf salat, mulai salat Maghrib, Isya berjamaah, tasambong ngon taraweh trok 20 rakaat, 20 lhée ibu. Teukadang barô jih kon lam thon nyang ka lheueh, até tasaleuem uneun, tasaleuem uwie, bak até tameu'ah ka ngon kompak syedara, bak tajak bunoe rumoh sigoe-sigoe. Tapi bak Ramadhan nyoe kadang ban tasaleuem uneun, tasaleuem uwie, hana lé ngon nyan. Ho ka geujak keu nyan hana deuh lé. Ternyata dia bukan pulang kampung, bukan pergi merantau, tapi pergi menunaikan panggilan Allah Subhanahu wa Taala meninggalkan dunia ini. Nyan jeuet teungku, geutanyoe bék bosan-bosan, bék pernah pre berdoa. "Ud'uni astajib lakum." Meudoa lé gata kheun Allah, lôn nyang bri. Nyan jeuet ureuëng nyang han tem meudoa geugolongkan keu dalam golongan orang yang sombong. Sombong nyoe pakaian Allah, bukan pakaian kita. Kita tidak layak menyandang kesombongan. Sombong nyoe atra Allah. Jadi supaya geutanyoe bék sombong, meudoa. Meudoa lé gata kheun Allah, lôn nyang bri. Maka jih jangan pernah putus, jangan pernah pre, jangan pernah berhenti. Geutanyoe urusan lakée nyang bri Allah, janji Allah Subhanahu wa Taala. Jadi hadirin kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, mudah-mudahan dengan Ramadan yang akan datang ini, kita dapat memperbaiki diri, kita dapat menjalin kembali silaturahmi dengan syedara-syedara geutanyoe, dengan sesama warga geutanyoe, melalui berpuasa Ramadan, tadarus Al-Quran, zikir bersama di meunasah, di masjid, bersama-sama tarawih dan sebagainya. Kemudian di bulan suci Ramadan ini, ibu-ibu, mudah-mudahan dapat tapeugleh droe dari berbagai dosa. Dengan kata lain, tobat karena Allah, sesungguhnya Allah Maha Penerima Tobat. Beudôh tatobat, yoh gohlom maté. Yoh gohlom tacré, tatinggai donya. Beudôh tatobat, yoh gohlom maté. Yoh gohlom tacré, tatinggai donya. Yoh gohlom tasok pakaian putéh, yoh gohlom geupéh dalam keureundang, yoh gohlom tasok pakaian putéh, yoh gohlom geupeuéh dalam keureundang. Udeb lam donya, wahé Teungku beuh, umpama tapiôh diyueb kayée raya. Udeb teuh lam donya, wahé miwa beuh, Ibarat tapiôh diyueb kayèe raya, dang-dang taduek-duek tapreh teuruôh, tujuan teujiôh tawoe u nanggroe baqa. Dang-dang taduek-duek tapreh teuruôh, tujuan teujiôh keudéh u nanggroe baqa. Na peureunah neuduek óh lheueh seumbahyang, ingat keu Tuhan, pike keu desya. Na peureunah keu neuduek óh lheueh seumbahyang, ingat keu Tuhan, teupike keu desya. Padum ka umu nyang ka beurjalan, padum na amalan nyang ka seudia, padum ka umu nyang ka beurjalan, padum na amalan nyang ka lheueh tamita. Oleh sabab nyan, wahé rakan beuh, tanyoe bèk gadôh peuseutôt donya. Oleh sabab nyan, wahé ibu beuh, geutanyoe bèk gadôh peuseutôt donya, kareuna donya nyoe raya that aroh, meunyoe salah tabloe, tanyoe binasa. Kareuna donya nyoe raya that aroh, meunyoe salah tabloe, geutanyoe binasa. Beudôh tatobat, yoh gohlom maté, yoh gohlom tacré, tatinggai donya. Beudôh tatobat, yoh gohlom maté, yoh gohlom tacré, tatinggai donya. Yoh goh geupeusok pakaian putéh, yoh gohlom geupeuéh tanyoe dalam keureundak. Yoh gohlom geupeusok pakaian putéh, yoh gohlom geupeuéh tanyoe dalam keureundak. Ibu, hana deungoe lé? Ibu, teungku-teungku, aneuk-aneuk dan adik-adik lôn nyang lôn tuan muliakan, keusimpulan geutanyoe lam ceuramah singkat malam nyoe, Ibu. Mari geutanyoe tanantikan keuhadiran Ramadan dengan senang hati, lagée neumaksud lam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peunoh keuikhlasan, peunoh rasa tanggong jawab. Karena Ramadan nyoe adalah buleuen agong, Ramadan nyoe buleuen Allah, buleuen maghfirah, buleuen nyang peunoh keuampunan geubri lé Allah, maka deungon seunang hati tapreh Ramadan dan meudoa, "Ya Allah, neupeutroh kamoe lam Ramadan." Mudah-mudahan Ramadan nyoe akan membersihkan kita daripada dosa-dosa dan kita pun bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, Ibu, kesimpulan nyang geutanyoe peutik melalui melawan hawa nafsu di bulan suci Ramadan merupakan peperangan yang sangat dahsyat melawan hawa nafsu yang angkara murka. Dengan kedisiplinan geutanyoe di dalam memanfaatkan momentum Ramadan nyoe, mudah-mudahan kita akan menjadi pemenang melawan nafsu, yaitu geutanyoe bék dipeubudak lé nafsu, tapi geutanyoe beujeuet keu raja, kita memperbudak nafsu. Akhirnya yang geutanyoe harapkan, geutanyoe dikelompokkan oleh Allah di dalam kelompok la'allakum tattaqun, yaitu orang-orang yang muttaqin, ureuëng-ureuëng yang takwa. Yang keulhée, ibu-ibu, Melalui Ramadan yang akan datang nyoe, mari geutanyoe jalin hubungan silaturahmi, ukhuwah Islamiyah nyang jroh, baik sesama geutanyoe warga kota, warga Kulah Batée, warga Kota Juang, dan dengan syedara-syedara nyang laén. Kadangkala baroe-baroe kon ukhuwah agak jareueng, silaturahmi pun agak centang peureunang, hana gét tateumeung peureumeun lewat bulan Ramadan ini. Ibu, mari kita jalin kembali silaturahim untuk tidak pernah renggang-renggangnya lagi untuk masa-masa yang akan datang. Karena melalui silaturahmi geupeugah lé Rasulullah, geutanyoe bisa geupeupanyang umu lé Allah. Melalui silaturahmi, ibu, geutanyoe geupeumurah rezeki lé Allah. Melalui silaturahmi, semua urusan akan menjadi mudah. Kemudian yang terakhir, ibu-ibu yang terhormat, lôn tuan kalon malam nyoe, pemuda, ureuëng tuha, tokoh masyarakat, kaum ibu dari Desa Kulah Batée dan dibantu oleh rekan-rekan teman-teman yang lain kompak di dalam pelaksanaan dakwah Islamiyah. Lôn berharap kekompakan yang sudah tumbuh dan berkembang ini mari kita pelihara agar lebih berkembang untuk masa yang akan datang. Semoga pelaksanaan syariat Islam secara kafah di bumi nanggroe Aceh Darussalam, wabil khusus di nanggroe Kota Juang, lebih khusus lagi di Desa Kulah Batée nyoe, lebih berkembang untuk masa-masa yang akan datang. Melalui majelis taklim ibu-ibu, mari kita beri dukungan lagée geupeugah lé Pak Camat bunoe. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala akan memberi keridaan kepada kita. Selamat kita hidup di dunia dan insya Allah akan selamat hidup kita di akhirat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Teungku-teungku, gurée-gurée lôn tuan, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin, lôn tuan yakin dalam penyampaian lôn tuan banyak kekurangan, di sana sini ada tersisa kejanggalan dan lain-lain. Bak Allah lôn lakée amphon, bak teungku-teungku, gurée-gurée lôn tuan lakée meu'ah, agar nyang beutôi-beutôi nyang lôn tuan sampaikan nyan teuka daripada Allah, mari geutanyoe amalkan. Nyang hana beutôi, nyang lucu, nyang lagu, nyang salah, nyan teuralon, bék teungku puwoe teungku keubah bak lapangan nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe bermanfaat, udeb dalam dunia di bawah ridha Allah Subhanahu wa Taala. Berpisah geutanyoe malam nyoe, dapat bertemu kiranya di lain kesempatan. Secara pribadi lôn tuan ucapkan selamat menantikan kehadiran bulan suci Ramadan. Semoga Allah memberkahi kita sekalian. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.